kuul käinud koos ja rääkinud biojäätmetest. Ja meie suur eesmärk on, et aasta lõpuks kõikides omavalitsustes biojäätmed kas siis kompostitakse või kogutakse kokku ja viiakse kas siis kompostimisväljakutele või biogaasijaama. Aga eesmärk on meil suur ja me oleme üsna lähedal juba sellele tähtajale. Ja täna on meil järjekordselt väga hea võimalus kuulata, kuidas omavalitsused on selle eesmärgi täitmisega hakkama saanud. Meil on täna kaks külalist, Tallinna jäätmekeskusest Rein ja samamoodi on meil uuesti tõenäoliselt Saarema vallast tulnud rääkima Kairi, kes siis jagavad lahkelt oma kogemusi, oma rõõme ja muresid, et kindlasti on hästi palju teemasid, mis vajavad lahendamist. Ja ma arvan, et väga hea on, kui me saame üksteiselt õppida. Seega, et mõned reeglid ka, et kõigepealt täna alustab Rein, kui on küsimusi, siis saate panna chatti. Vajadusel ma loen, kui sinna tekib küsimusi, ma loen siis need ise ette. Kui kellelgi on soov küsida suuliselt, siis saab seda teha nii, et tõstke käsi ja annan siis sõna. Ja rohkem reegleid ei olegi. Nii et me saame alustada. Rein on ilusti valmis, jagab oma kogemusi Tallinna jäätmekeskuses. Nii palun, Rein, sõna sulle. Nii, nüüd on vist paremini, sest olen ka kuuldel. Ja teine asi, mida ma tahan teha, näidata sulle ka mõnda pilti. Ja siis ma küsingi, et kas nüüd minu esimene slaid on teile ka näha? Veel ei ole. Jah. Nii, siis pean tegema siin väikse ekraanide vahetuse. Nii. Ehk nüüd? Just, nüüd hakkab vaikselt. Jah, nüüd. Jah. No näed. Jah. Kõigepealt... Ja nüüd kadus ära. Kadus ära. Kas pilt või heli? Pilt. Pilt kadus ära. No on lugu. Proovime siis ühe korra veel. Peab olema ju järjekindel. Ka väga valikud. Nii, kuidas nüüd on? Oli pilt ees, jälle kadus ära. Nüüd minul hangus, ma ei tea, kas teil ka? Jah, Riin jäi nüüd täitsa seisma. Mul on igal juhul väga hea meel, et teid on siin nii palju tulnud pärast jaanipäeva. Kindlasti ma usun, et ükski keskkonnaspetsialist ei käinud jaanipäeval ilma, et ei pidanud selgitama, et miks biojäätmeid tuleb liigiti koguda. Ja ma loodan, et te saite ilusti vastatud küsimustele. Rein, kas sa oled tagasi? Ma olen vist tagasi ja... No. Ja loodan, et nüüd näed siis lõpuks pilti ka. Nii, no, näeme. Nüüd näete. Näeme pilti, näeme sind. Hetkel veel on. Vaatame. Ja, loodame, et niimoodi jääb ka. Aga tere hommikust minu poolt ka ja mul on samamoodi hea olla siin tagasi. Et aasta tagasi ma mäletan, et rääkisin ka mõne minuti ja siis keskkonnaameti ridades ja vahepeal siis olen liikunud Tallinna strateegiakeskusesse, kitsamalt siis Tallinna jäätmekeskusse ja olen siin natukene rohkem kui pool aastat olnud. Ja mul on väga hea meel rääkida teile natuke oma kogemustest. Ja kui sa seda esimest slaidi näed, siis veel hommikul ma vahetasin mõned pildid ära. Ja mul kõigepealt selline esimese slaidi peal oli üks selline ilus kompostipilt. Aga siis ma panin ühe Facebooki pildi.
Ja loomulikult ikka sellepärast, et olla popp ja noortepärane. Ja see teine põhjus, miks ma selle pildi põnin siia, oli siis see, et kõik teised elavad ju hästi. Eks ju, et kui sa vaatad Facebooki täna lahti, eks ju, siis sa näed, et no kindlasti on seal palju koolilõpetajaid, eks ju, et kes lõpetas magistri ja kes lõpetas keskkooli ja kes lõpetas 9. klassi ja siis sa mõtled ka, et pagan, kõigil läheb ju nii hästi, eks ju, et minu laps lõpetas alles 5. klassi, et miks mul nii hästi ei lähe. Ja täna minu jutt sinule on võimalikult aus. Ja see ei ole selline, et meil on kõik hästi, vaid pigem selline, et kuidas meil tegelikult on. Ja sellepärast on ka see pealkiri, et võlud ja valud. Ehk siis midagi on väga hästi ja on ka valud. Nii et ma tahan sinu vastu olla aus. Endast nii palju, et olen keskkonnavaldkonnas tegelenud üle 20 aasta ja ka jäätmekäitluse arengut näinud päris algusest peale. Ja mul on hää meel, et jäätmekäitlus on uuesti pildil. Et vahepeal tundus küll, et on tegemist seisakuga, aga nüüd on uus hoog sees ja selle üle on ainult hää meel. Ja siis loomulikult kutsun üles liituma meie Facebooki kanaliga, mitte sellepärast, et seal koolilõpupilt on, vaid sellepärast, et me ühtest teeme ja ühtest siis jagame, nii et kui sa tahad kursis olla meie tegemiste ja siis liitu aga. Hästi palju räägitakse sellest, et kuidas üht või teist asja teha, et millised konteinerid ja millised peosagedused ja palju panna siis üht või teist komponenti kuhugi. Aga ikkagi kordaks seda sama, et miks me seda teeme, et mulle tundub, et kui iga üks annab oma osa selle sama eesmärgi täitmiseks, et siis me selle eesmärgi saavutame. Ja meie ka oleme mõelnud, et milline see meie osa on, et me ei saa lahendada kõiki probleeme, küll aga teatud probleeme. Ja üks teema, kuidas me saame kaasa aidata, on siis see sama biojäätmete käitlus, kitsamalt siis aja- ja pargijäätmete käitlus. Ja et see on meie osa. Nüüd, milline see osa on natuke numbritest? Et ma luban, et ma täna teile väga palju numbritest ei räägi ja selliseid Excel tabeleid ja graafikuid väga palju ei näita, aga natukene, et see tunnetus tekiks. Ja see tunnetus, mis siit graafikut peaks tekkima, on siis see, et eks meil on laias laastus, olmes on kahte sorti biolõgunevaid jäätmed, eks on sest köögijäätmed. Ja siis on aia ja haljastu jäätmed, millest me täna räägime. Ja see on siis Tallinna numbrid, et me väga jämedalt võttu võime ütelda, et meil tekib kuskil 60 000 tonni biolõgunevat graami üldse ja sellest üks kolmandik on need aia jäätmed. Ja sulle ei pea need numbrid meelde jääma, aga pigem on siis see, et see üks kolmandik, eks ju, on biolõgunevatest jäätmestest päris suur osa. Ehk siis sellega tasub tegeleda. Seda ei tohi ära unustada. Nii et see on see, mida meie teeme. Nüüd natukene sulle teooriat. Et loomulikult jäätmekäitluses on kõik on eksperdid ja loomulikult ka ajajäätmete käitluse puhul siis on kõik teavad, et ajajäätmete kompostimiseks on platsi vaja, eks ju, et seda teevad kõik. Aga mis minu soovitus on ikkagi see, et tuleb natukene minna sügavamale, natuke põhjalikumaks. Et lihtsalt sellest, et meil on plats ja hakkame nüüd kõik pihta, sellest on vähe. Eks ju, mingisugused asjad tuleb endale päris hästi selgeks teha. Jah, ma nõustun sellega, et võrreldes võib-olla köögijäätmetega või mõne teise jäätmeliigiga on aiajäätmete käitlus tehnoloogiliselt lihtne. Ei ole midagi väga keerulist. Aga ta ei ole ka nii lihtne, et
võiks öelda, et meil on platsi vaja ja küll siis kõik laabub. Et enne kui üldse mõnda platsi hakata rajama või mingisuguseid seadmeid hakata ostma, tuleb teooria selgeks teha. Nii et tuleb raamat kätte võtta. Ja kui muid raamatuid ei ole, siis ma olen teinud oma magistritöö sellel teemal, just fookusega ajaju kaimistööjätmetele. Ja seal on, ei pea kogu seda tööd läbi lugema, aga seal on mõned päris head peatükid selle kohta, et kuidas seda platsi teha, milliseid seadmeid hankida ja milline see protsess peaks olema. Et see tuleb, see teooria tuleb läbi lugeda, läbi mõelda ja siis on lihtsam. Ja siis ei juhtu hiljem selliseid fopaasi, nagu ma sulle pärast räägin. Ma kogu seda tööd ei hakka sulle siin niimoodi ette lugema. Aga siis Keskkonnaamet pani selle töö siis sinna biojäätmete lehele üles ka. See on seal kättesaadav. Ja kui sul on vaja, siis võta see ette ja loe läbi ja mõtle läbi ja kui sul on küsimusi, siis loomulikult küsi. Panin siia esimese või selle slaidile panin siis selle platsi joonise. Ja asi, mida sa siit võiks kaasa võtta, on see, et kompostiplats ei ole tegelikult üks neljanurkne asfaltplats, vaid see on natukene midagi kompleksemat. Ja kui sa seda joonist siin vaatad, siis sa näed, jah, siin platsil on olemas kompostiaunad, eks ju, ilusasti. Aga lisaks kompostiaunadele on siin ka muud alad. On näiteks käitlusala, kuhu siis jäätmed kõigepealt tuuakse, võibolla segatakse, võibolla niisutatakse, võibolla tuleb sealt midagi välja noppida. Ja miks on oluline on see, et sa, kui sa seda projekti teed, siis sa pead mõtlema, et ot, et ainult sellest kompostiaunade alast ei piisa, vaid sa pead ruumi jätma ka selleks alaks, kus sa jäätmeid vastu võtad. Siis sa näed ühte tiigikest siin. On see biotiik või filterpeenar, aga sa pead arvestama, et komposti väljakult tekib ka nõrgvesi ja seda on vaja kuhugi juhtida ja kuski puhastada. Noh, sa võid ka puhastisse suunata, aga see on ju kallis ja võibolla keskkonnakaitselist mõtetu. Et sa pead mõtlema, et kuidas sa ma siis komposti vett puhastad. Ja siis on siin mõned alad, näiteks hoone, et sinu operaator või tööline, kes sul töötab siin. Et tema tahab ka, et tema oleks inimväärselt tingimus, et ta ei taha kuskil komposti auna peal istuda, vaid ta tahab väikest hoonet, kust võib olla siis kohvi juua või siis kuhu oma hari ja kühvel ja teised tööriistad panna. Nii et see on ka hästi oluline, et sinu inimesed oleks motiveeritud ja need oleks head töötingimused. Ja siis on siin mõned alad, eks ju, kus on valmis kompost. Sa pead mõtlema ka sellele, et kui su kompost ükskord valmis saab, et kuidas sa teda hoiad. Sest kui sa ei mõtle selle peale, siis tuleb umbrohi, istutab ennast sinu komposti sisse ja siis on kompost tuksis. Ja siis on järelvalmimisala, eks ju, kuhu siis kui peaaegu valmis kompost, võiks siis jätta laagerdama. Ja siis on ümber komposti väljaku puhveralas, et sinu naabrid ei saaks vihaseks, et mis sa seal teed ja tolmutad. Ja siis on siin, eks ju, veel kraavitus ja siis on märgitud ära siin kallak, eks ju, et vesi ilusti komposti aunade vahelt ära vooleks, mitte komposti aunadest läbi. See kallak võiks olla seal 2% juures. Nii et enne kui sa hakkad asfalti valama või betooni valama, eks ju, siis mõtle läbi, kuidas see protsess käib ja milliseid alasi lisaks nende komposti aladele sul peab veel olema. Et siis on hiljem lihtsam. Ühe slaidi ma tahan sulle seal tööst veel näidata ja see puudutab aunade suurusi. Kui ma olen
Eesti erinevates komposti väljakutel käinud, siis ma olen sageli imestunud, et aunad on nii suured, eks ju, et nagu munamägi. Ja seal on omad põhjused, aga see slaid näitab sulle, et milline on selline mõistliku suurusega aun. Mis see mõistlik suurus tähendab seda, et kui aun on liiga suur, siis seal auna keskel tekivad anaeroobsed tingimused, eks ju, õhk ei pääse ligi. Ja kui õhk ei pääse ligi, eks ju, siis läheb kompost haisema, ei teki mitte kompost, vaid hakkab juba käärimine pihta. Kui aun on liiga suur, eks ju, aga kui aun on liiga väike, siis ta ei hoia enam sooja. Eks ju, komposti aun peab soita sooja, eks ju, et tekiks seal temperatuur 50 või 60-70. Ja siis siin on tehtud, eks ju, erinevaid uuringud ja haljastujäätmete puhul see auna suurus võiks olla siis selline, et kuskil 5 meetrit lai ja kuskil 2 meetrit kõrgus, et siis ta hoiab päris hästi sooja veel, aga ei lähe anaeroobseks. Ja aun ikka siis ümara kujuga, eks, et liigne vesi ära juhtida. Et võibolla sealt tööst siis kaks sellist keemi, eks ju, et see komposti väljaku disain ja auna suurus. Seadmetest natuke. Et öeldakse, et jäätmekäitlust ei saa teha ilma vastava tehnikata, see on täiesti õige. Et kodus sa võid võtta vigla ja siis niimoodi kaevata ja tuleb kesti välja, aga kui sa teed jäätmekäitlust ikkagi suuremas mastaabis, siis ilma seadmeteta ei saa. Aun kompostimisel väga keerulisi seadmeid pole vaja. Ja ega need seadmed ajas ei ole väga palju muutunud, et minu töö on ka tehtud seal aastal 2005, eks ju. Aga kui ma seda lugesin, siis ma vaatasin, okei, traktorid on läinud võibolla natuke moodsamaks ja ilusamaks, aga põhimõtteliselt ei ole midagi muutunud kompostimise juures. Mingisuguseid ime seadmeid pole juurde tulnud. Ja mis sul kompostimise juures on vaja, eks ju, on vaja kindlasti traktorit, eks ju, millega jäätmeid liigutada. Ja heal juhul võiks sul olla siis ka selline auna kombain või auna segija, eks ju, kus sa siin pildi peal näed, et see võiks olla siis miinimum. Ja siis ütleb teooria, et ilma sõelata sa ei saa, eks ju. Ja siin pildi peal on üks Rootsi sõel. Sealt samast tööst on see pilt ja sõel on siis vaja selliseks, et komposti toormes on alati mingisuguseid võõriseid ja mingisuguseid asju, mis siis ei lagune piisavalt kiiresti. Need sa pead siis hiljem välja sõeluma, et saada iluse näoga komposti. Nii, see oli siis teooria ja teooriat sa võid lugeda sealt tööst või raamatust juurde. Ja nüüd siis liigume siis, nagu eks ju Toots ütles, et liigume siis teooria juurde, praktika juurde ja vaatame, et kuidas meil siis Pärnamäel komposti tootmisega läheb. Nüüd see on üks aerofoto ja aerofoto siis Pärnamäelt, ma isegi täpselt ei oska ütleda, mis kuupäevas see on, peaks olema mõni aasta vana. Ja aerofoto sellepärast, et sul tekiks võibolla selline parem tunnetus, et mis meil platsil on. Ja kui nüüd võrrelda siis seda selle näidisplatsiga, siis jah, sa näed, et on olemas komposti aunad, aga juba sa näed ka, et ootatud, et teoorias pidi olema ju nii, et komposti auna laius on eks ju seal kuskil 5 meetrit, aga siin sa näed, et ootatud, vist nagu tunne, noh, siin mõõtkava ei ole, aga sa tunnetuslikult juba näed, et kuidagi aunad on läinud laiemaks. Ja siis siin nurgas sa näed, et mingisugune siuke kahtlane aun on, eks ju, et see on kohe kindlasti laiem kui 5 meetrit. Ja kui sa niimoodi linnulennult vaatad, et siis no siin on siuke nagu tume, nagu meenutab tõesti komposti ja siin on siis selline siuksed mingid asjad sees, kui lendavad kajakad.
No vot. Ja siin ma võibolla jõuan ringiga tagasi selle jutu juurde, et sul peab olema protsess, mitte plats. Et platsi oskab iga üks teha, eks ju, asfalti osatakse valada ja raha saab kiikist, eks ju. Ja kui vahepeal võibolla ongi nagu, et mul platsi veel ei ole ja ma tahaks platsi ja kikkanab raha ja teeme platsi valmis, siis on kõik asjad lahendatud, siis tegelikult ei ole niimoodi. Tegelikult ei ole niimoodi, et siis alles kõik algab, kui sul on platsi olemas. Ja kui meie siis siin eelmise aasta sügisel natukene otsa vaatasime, et kuidas meil läheb, siis üks järeldus, mida me sellest tegime, on see, et ei lähe väga hästi, sest platsile on kogunenud mingisugune jäätme unnik, millest täpselt aru ei saanudki, et miks see niimoodi on läinud, eks ju. Et platsi ühes nurgas tehakse komposti, sõelutakse, tehakse aunasi, aga see teine nurk kuidagi kasvas ja kasvas ja kasvas ja oli praegu juba nii palju suureks kasvanud, et see hakkas seda komposti väljaku tööd segama. Ja siis sai ka küsitud, et mis see mõte nagu oli, et miks selline suur aun siia koondati või miks, kuidas see juhtus või mis see mõte oli, et kas hiljem hakata seda käitlema või mis see mõte oli, siis ega neid teadeid inimesi nagu enam ei olnud, kes oleks seletanud, et võt, et meil oli siuke mõte, aga siis midagi juhtus. Ja mulle tundub, et tegelikult mõtet ei olnudki. Või oli mõte siis selline, et võtame vastu ja hiljem siis äkki need jäätmed kaovad kuhugi ära. Ja kui te tahate teha sellist katset, eks ju, teaduslikku katset, et paneks jäätmed suurte hunnikusse, äkki kaovad ära, siis ma ei soovita seda katset teha, sest me oleme selle katse ära teinud. Ja me võime kinnitada, et see teaduslik katse lõppes tulemusega, et ei kadunud ära. Ja tunnik nagu järjest kasvas. Ja siis, noh, eks ju, kui plats täitub, eks ju, et siis võib tekida kiusatus, et teeks platsi juurde, et valaks veel asfalti natukene maha ja siis vaataks, teeks veel juurde. Siis selle teadusliku katse me oleme ka ära teinud, et meil on üks teine plats ka, selline asfaltplats, mis ei ole otseselt kompostimisplats, aga seda nimetatakse siis ümberlaadimisjaamaks. See on ka täis. Nii et see katse, et teeme platsi juurde, äkki siis kaavad ära. Tulge meie juurde vaatama, ei tund välja. Nii et sellepärast ma tulen ikkagi selle juurde tagasi, et protsess on oluline. Sul tulevad jäätmed väravast sisse, mis sa nendega teed, sul peab olema plaan. Ja võibolla ei tasu olla selline hea inimene. Mis ma selle all mõtlen, mis on hea inimene või hea omavalitsus? Hea omavalitsus on ju selline, kes võtab kõik tasuta vastu ja kõik teeb tasuta ära, eks ju. Loomulikult tuleb jäätme jaam teha tasuta, eks ju. Võtame tasuta lehti vastu, siis saame ütelda, et on hea omavalitsus. See on tore siia maani, eks ju, kui sul plats täis saab. Ja siis vaatad, et aga kust raha tuleb? Sa saad aru, et sa oled tasuta vastu võtnud, sa oled olnud hea omavalitsus. Aga nüüd on sul mingi jama majas, eks ju. Sul on mingi unnik jäätmeid, mida sa pead käitlema ja nad ei kao ise ära. Ehk siis keegi peab nendega tegelema ja raha maksma. Nii et lisaks tehnoloogilisele plaanile, et kuidas sul asjad käivad, peab olema sul ka finantsplaan. Et kuidas sa rahaliselt välja tuled, eks ju. Palju sa raha võtad, kust sa toetus saad, palju sa inimestelt raha võtad, et see asi sul jätkusuutlik oleks. Sest muidu on jama majas. Meil oli selles mõttes juba jama majas, et platsid olid jäätmeid täis ja sina võid olla erinevas seisus. Mõni selles seisus, et sul ei ole platsi ja sa hakkad alles platsi rajama ja võibolla sa oled isegi paremas seisus. Ja mõni on kindlasti selles seisus, nagu meie olime, et plats on küll olemas, võibolla isegi mitu, aga plats on jama täis. Ja siis sa oled mõnes mõttes nagu äriliselt miinuses. Sul on miinusmärgiga jäätmed platsid, eks ju. Ja sa pead seda kuidagi lahendama. Ja milleks me olime nagu kindlad, oli see, et me ei saa seda lahendamata jätta.
kui seda lahendust lükata kuhugi tulevikku, et taha teha veel platsi üles, et siis on jama suurem. Vaid on pidime hakkama seda otsast lahendama. Ja me saime aru, et noh, meile tuleb pidevalt ka eks ju, jäätmeid peale, uusi jäätmeid peale. Ja me saime aru, et meil endal ei käi jõud üle. Et me peame siin osa jäätmeid välja viima, eks ju, kuhugi mujal kompostimisse. Ja siis mõeldud tehtud, et meil on üks väike projekt sellel aastal, kus me tõesti, et nagu sa siin pildi peal näed, suurte rekadega peame siis jäätmeid mujale kompostimisse. Et mis on seal miinus on see, et see on hirmus kallis. Kui jama on juba kokku keeratud, siis selle likvideerimine on hirmus kallis. Me investeerime seal suurusjärgus 300 000 nende jäätmete äravõtmisse ja käitlusse, aga seda tuleb lihtsalt teha. Et meil on praegu kolmas järk on käimas, nii et juuni lõpuga saab see tehtud selle aasta töö ja käitlusse läheb kuskil seal 6000 kuni 6600 tonni jäätmeid. Nii et tarkus on see, et ära lase sellist olukorda tekkida, sest keegi peab hiljem selle jama korda tegema. Nüüd siin on selle slaidi peal on mul kaks pilti. Ja siin ma tahangi rääkida kahest asjast. Üks on see kollane aparaat siin nurgas. Siin sa tunned ära, et see on see sama kompostisegaja või kompostikompail. Ja siin on siin mingi materjal. Kõigepealt sellest aparaadist, eks ju, et kui ma sulle rääkisin, et see kompostiauna kõrgus võiks olla kuskil 2 meetrit, siis ühtpidi oli mul rõõm, et meil selline aparaat on olemas. Aga see aparaat oli kuskil platsi nurgas. Ja sisuliselt oli ta seal aastat seisnud. Ja siis põhjus, miks ta oli aastat seisnud, oli see, et kui sa võrdled seda auna ja seda aparaati, eks ju, noh, visuaalselt enam vähem, siis sa saad aru, et see aparaat on selle auna jaoks liiga väike. Selgelt liiga väike, eks ju. Et noh, kui aun on, eks ju, 2 meetrit, siis peaks aparaat olema ka 2 meetrit. Nii et ära torma kohe ostma midagi, et kuskil on mingi ilus kollane seade, vaid mõtle läbi, milline on minu aun ja mis võiks olla selle aparaadi mõõtmed, eks ju, ja võimsus. Et siis sa saad hiljem seda aparaati kasutada ka. Ma ei ole seda aparaati veel niimoodi päris nurka visanud ja võibolla võtan selle uuesti kasutusse, sest see on hea aparaat, sellega on võimalik ka auna kiiresti segada. Traktoriga võtab see üsna kaua aega. Ja teine asi, mida ma sul siia pildi peale tahan rääkida, on see, et sa näed, et selle materjali kvaliteet on kehvakene. Ja vaat, see on aiajäätmete puhul probleemiks. See on tegelikult meil on kaks sellist jäätmevoogu. Üks on elanikud. Ja selle elanike kvaliteediga võib päris hästi rahule jääda, eks ju, et elanikud oma aiast toovad, eks ju, panevad noh, kas kärusse või kotti ja soputavad selle välja. Noh, mõnel on mingit jama sees, aga üldiselt võib ütelda, et see on päris hea materjal kompostimiseks. Nüüd, millega me ei ole rahul, on kalmistud. See kalmistujäätmete teema on, sellest võiks kirjutada eks ju, peatükki raamatusse, aga niimoodi lihtsalt öeldes on see kvaliteet jube. Ja päris hästi ei saagi aru, et miks see niimoodi on, sest et teoorias on kõik õieti tehtud. Et meie kalmistutel on kaks väga ilusti kujundatud kasti, üks siis haljastujäätmetele ja üks muule igasugustele jamale. Et teoorias on kõik väga hästi. Autod sõidavad, pühendavad, väidetavad eraldi, toovad platsile ja platsil on asjad käest ära. No näiteks on platsil mingisugune aiajäätmed, kus on nagu kellegi vana köögimööbel. Nagu tundub ebaloogiline, aga see on täielik elu. Ja me püüame siin veel mingit kampaaniat teha, et kallis külastaja ära pane nagu oma köögimööblit kalmistujäätmete hulka, kirjutame artikleid ja teeme Facebooki postitusi. Ehk natuke aitab, aga ikkagi me oleme sellega päris hädas. Ja ma arvan, et siin nii mõnigi on sellega hädas. Ja kui sul toore on ebakvaliteetne, eks ju, siis
head komposti sealt saada on no keeruline, eks ju. On ju. Siis, mis selle pildi peal on? Selle pildi peal on üks komposti pakkimisseade. Siin nurgas, eks ju, üleval siis paremas nurgas, eks ju, siin sa näed, et on kompostimispakkimisseade. See on hea, et selline seade on olemas. Leidsime selle kuuri alt. Aga kui ta on kuuri all, eks ju, siis mitte kompostimise juures, siis ta on tast vähe kasu, eks ju. Lihtsalt seade seisab. Nii et me rõõmustasime, et meil on seade olemas, aga me saime aru, et sellisel kui on ta mõtetud. Ja siin sa näed pilte, kus on Soome mingisugune komposter ja siin on Soome kompost, eks ju, tugiaineks. Nii et selle asemel, et Tallinna enda komposti kasutame, me ostime Soome komposti. Totter. Siis üks esimene asi, mida me tegime, oli siis see, et ja, me käisime platsi peal ja nägime, et see on traktor. Et see oli hea uudis, aga kui me natukene hakkasime vaatama, et mis selle traktoriga on, siis tuli välja, et see traktor on ära lagunenud, ei tööta. Ja kuna ta oli juba 10 aastat töötanud, siis kahjuks seda ringlusse võtta enam ei saa. Ja pidime ütlema, et ka traktorit meil ei ole. Siis me võtsime rendiks ühe traktori, et ikkagi kompostimist jätkata. Ja praegu me kasutame seda, aga siin meil on ka plaane. Ja hea asi on see, et meil on endad sõel. Et sõela väiksematel kompostimisväljakutel võib rentida loomulikult, aga nii suure väljaku puhul nagu meil, siis peab oma sõel olema. See sõel on meil ka üsnagi selline vanakene, me siin remondime seda ja parandame ja teeme. Praegu ta peab veel vastu, aga mingil hetkel me võib-olla peame ka selle sõela välja vahetama. Ja siin sa, selle pildi peal sa siis näed seda kompostiväljaku sellist paremat külge. Et see, mis on siis ette nähtud veel kompostimiseks, kus seda sodi ei ole, eks ju, siin sa näed, et iluse näoga kompost on. Ja selles nurgas siis asjad käivadki hästi, et tuleb siis kompostimaterjal, tehakse aunad, segatakse ja siin siis käib see sõelumine, eks ju. Et sõeluma peab vahepeal mitu korda. Nagu ma enda sulle ütlesin ka, et just kalmistujäätmete kvaliteet on kehvakene ja sinna satub kõike. Ja mõnda asja on suhteliselt lihtne välja sortida või sõeluda, nagu näiteks küünlatopsid ja muu selline, aga hädas oleme klaasiga. Et kui klaas läheb katki, eks üks väiksed killukesed komposti sees, siis seda välja sõeluda, no, on keeruline, et mitte öelda võimatu. Ja siis Tallinnas meil on sertifitseeritud kompost, et seda ma vist algul ei öelnud. Ja miks ta on sertifitseeritud, siis see on seotud selle sama eesmärgiga. Me tahame ringlusse võtu sihtaru saavutada. Ja seda saab saavutada aiajätmete puhul ainult siis, eks ju, kui sul on sertifitseeritud kompost, siis öeldakse, et jah, nüüd on see ringlus, eks ju. Et ma ei tea, kas Eestis teisi ka on, võib-olla mõned on, aga vist väga palju sertifitseeritud komposti ei tööta. Jah, sertifitseerimine on üsnagi karm, eks ju, et meil on siis iga aasta kontroll, me peame tegema, võtma proove, saatma need Saksamaale, Eestis laborit ei ole ja näita, et neid on päris raske saavutada. Seda klaasi ma juba nimetasin, aga teine selline kriitiline on siis umbrohi, et seal meil siis peame ka väga olema usinad, eks ju, et kui kompost valmis saab, siis kas ta kiiresti maha müüma või siis vahepeal katma, nii et sellega tuleb toimetada, aga see ei ole siis võimatu, nii et seda saab teha. Nüüd keskkonna inimesed nagu mina, eks ju, räägime tavaliselt, et kuidas seda komposti teha, eks ju. Millised seadmed, palju on süsiniku lämmastiku suhe ja palju tuleb panna vette ja nii edasi. Aga mida me väga ei räägi, on siis turundus ja müük. Eks ju. Seda pole meil koolis õpetatud ja sellest me väga palju ei tea. Aga keegi kuskil on öelnud, et tänapäeval toota oskab iga üks. Ja komposti puhul samamoodi, et toota tegelikult oskab iga üks, aga turundada ja müüa, see on küsimus.
Ja see on jällegi kriitilise tähtsusega, et me ei saa ütelda, et see meid ei huvita. Sest muidu tekib see olukord, kus sul on, jah, sa teed komposti valmis ja sul on suur komposti hunnik. Ja muidu sul tekib see olukord, kus sul on raha kinni, eks ju. Suur komposti hunnik, eks ju, see võtab sul pinda ja see on raha sees, mis ei too sulle tagasi. Ja et kuidas komposti müüa on ülimalt oluline. Ja kevad või sügisel me olime täpselt samas seisus, kus meil oli nagu valmis kompost, selle all oli maad kinni, raha kinni ja nüüd me mõtlesime, et miks meie komposti ei ostata. Aga väga lihtne, eks ju, kui sa oled keset metsa, eks ju, paned sinna mingi leti üles, müüd mustikaid ja siis mõtled, et ootud, miks keegi mustikaid ei osta, eks ju. Sinu asi on minna välja ja ütelda, et aga mul on mustikud müügis ja sinu asi on minna välja ja öelda, et aga mul on kompost, eks ju. Hea kompost, eks ju, tule ja osta. Ja algul me mõtlesime ka, et kuidas me teeme seda reklaami, kuidas me seda turundust teeme, kas me loosime auto välja või midagi. Võibolla me tuleme selle juurde tagasi, eks ju, loosimegi auto välja. Aga esialg me alustasime nagu täiesti sellistest elementaarsetest turundusvõtetest, panime ajalette. Et meil on kompost, eks ju, siin sa näed ka ühte pilti, et meil saab osta komposti. Eks ju, triviaalne, kõige lihtsam asi, mis saab üldse teha. Linnalehed ja vallalehed on kõik olemas, eks ju, Facebookid ja muud asjad. Ja mis juhtus? Muidu oli igal koosolekul, keegi ei osta meie komposti. Ja siis oli koosolekul, et komposti ei osta otsa, eks ju, kõikasid ära. Ja me ei jõudnud isegi, meil on eks ju, Tallinnas lisaks sellele pealinnale on ka linnaosalehed, me ei jõudnud isegi seda teavet kõigist linnaosalehtedes avaldada, kui komposti oli juba otsas. Nii et siit nagu tarkus, et tee ise midagi, et su komposti ostatakse. Ja need, see turundus ei pruugi olla nii keeruline ka, et tee esimesed asjad ära ja küll siis saab nagu minna juba teenemaks. Ja siis tekis probleem hoopis see, et kodanikud tulid, et kus teie kompost on? Ja me ütlesime, otsas! Et sellel kevadel me võtsime natuke nagu tagasihoidlikumalt nii suurt reklaamikampaaniat ei teinud ja selle mõttega just, et, et ikka oleks nagu pikema perioodi peal seda kompostiga saada. Müügist veel, et me natuke alustasime nagu teisest otsast. Ja see ots, millest me alustasime, oli just see müügipool, et me tegime selle elementaarse müügikampaani ära, eks ju, aga me mõtlesime ka seda, et aga mis edasi saab, eks ju, kuidas me nagu järgmine aasta siis oma komposti müüme. Ja siis me panime nagu kaks asja kokku, ja oli siis see, et meil oli kuskil nurgas mingi kellegi poolt ostetud seade, mõtlesin, seade on olemas, võtaks ta kasutusse. Ja siis meil oli eks ju plats, kus ma rääkisin, et sul peab olema see ja see ja see ja see. Ja siis mõtlesime, et teeme selle ära. Eks? Ja mis ma selle ajal mõtlen, on siis see, et teeme selle komposti pakkimise seadme või hoone teeme ära talvel. Eks ju, talvel komposti ei pea aktiivselt tegema, eks ju, päike ei paista, aune ei lähe soojaks. Aga mõtlesime, et kasutame selle aja ära, et teeme selle komposti pakkimise asja valmis. Ja siis siin sa näed, et ehitusmees teeb, eks ju, ei ole midagi keerulist. Väike kuurikene, kus töömees saab pakkida, eks ju elektr sees, tänaseks on juba see seade ka sees ja et kevadeks meil oleks see olemas ja nüüd on ta olemas. Siin veel paar pilti natuke sellest pakkimisseadmest, et kuidas ta välja näeb, ei midagi keerulist ja seal pildi peal sa näed, et meil on siis kotid on ka juba olemas. Ja nende pakkimiskottidega sai ka nalja, et tekis väike vastuolu, eks ju, et ühtpidi me tahame komposti müüa, aga teistpidi me tahame pakendada. Ja see kilekott ei kõla nagu hästi, eks ju. Ja siis me mõtlesime, et okei, tänapäeval on ju popid, eks ju, peolevanud kottid. Ja siis me küsisime oma partnerit, et otsime nagu peolevanud kompost. Komposti jaoks. Ja me saame ise ka aru nagu sellest ülesande absurdsusest. Millest absurdsus seisnes oli see, et otsi mulle kott, eks ju, mis läheb katki, eks ju. Et seda ülesannet ongi väga keeruline täita, sest et kui sa tahad, et see komposti kott laguneb, eks ju,
siis ta ju, kui sa paned komposti eks või aluse peale, siis ta laguneb seal ka, eks ju, siis ta ei täida oma funktsiooni. Et me andsime selle ülesande teades, et see ongi natuke imelik ja siis nad lahendavad praegu seda ülesannet juba päris pikka aega. Nii et me ei tea veel täpselt, kuidas sellega läheb. Ma ei ole seda mõtet veel nagu maha matnud, et võiks teha komposti koti peo laguneva. Ja eks see võti tõenäoliselt seisab seal, et ära jätta seda kotti pikalt vedelema. Et siis on see müügi ahel peab olema kiiresti. Kotti alusele, alusjaama jäämalt turule, turult eks ju, põllule. Et peab olema kiire, et sa ei saa varuda seda, sest mõni kotti laguneb ära. Nii et vaatame, kuidas me selle edasi läheme. Praegu meil on tellitud siis tavalised kilekotid. Ja siin sa näed, eks ju, et meie selline hüüdlause on kompost mulda, kodu ja rikkus tagasi mulda. Ja me oleks võibolla tänasel päeval juba me müüks seda komposti meie teiste seamades ja meie praktikant oli juba palgatud seda tööd tegema, siis komposti pakkida, aga siis ta ei rattaga auto alla ja murdis luu ja siis ta saad seda teha. Nii et eks ju nagu ikka, et sa mõtled, et sa teed, siis tulevad mingid takistused, aga ega me siis pole sellest loobunud. No võt, natuke ma pool võrle vahepeal seda komposti väljaku tegemist Ukrainas toimuva sõjaga. Et sa pead mingid maad vabastama ja siis nagu ukrainlased teevad, et tuleb lääne tehnikat hankida. Ja siis meil on sama moodi, et me Ja teame seda, et päris labidaga midagi ei tee ja et panna tegelikult alus nagu järgmiste aastalt edukale tööle, siis meil on vaja nagu tehnikat ja tehnikasse investeerida. Ja kui enne sulle ütlesin ka, et meie selle vana kopp on aegunud ja praegu me rendime, aga see on kallis. Ja siis me oleme teinud otsuse, et ilma korraliku traktorita ei saa. Ja siis oleme otsustanud, et investeerime korraliku komposti traktorisse suurusjärgus 150 000 eurot ja praegu meil on siis riigi hange on tehtud, veel vaidlustusperiood käib, loodame, et sellega läheb hästi ja loodame, et me saame, noh, kas sellise roosa traktoris ei ole kahjuks veel meie traktor, aga saame endale korraliku traktori Ja seetõttu siis töö meestel muutub kergemaks. Nüüd, millest ma ei rääkinud, olid inimesed, et see neiu siin ei ole meie töötaja, aga inimesed on ka väga tähtsad. Inimesed, kes oskavad komposti teha ja inimesed, kes tahavad tööd teha. Ja kui ma sul rääksin siin muredest tehnikaga, siis tegelikult mured on ka inimestega. Et meil oli siin üks töötaja, kes komposti tegemisel oppis ainult traktoriga klient jätmeema territooriumil taga ja siis varastas juhtmeid. Et siis me pidime ta lahti tegema ja nüüd siis vaatame, et keda me siis leiame selliseks usinaks komposti tegijaks. Need sellised takistused ka, millega sa peab arvestama. Mis me siin veel muutnud oleme, on siis see, et kui me siiamaani oleme siis kogunud oksi ja lehti koos, eks ju, siis nüüd sellel kevadel me kogume nad eraldi. Ja mis selle põhjus on siis? Üks põhjus on see, et meie komposti väljak on väike ja ei suuda nagu nii kõike vastu võtta. Ja üks võimalus seda kogust natukene vähendada ja oma mahtu on siis oksad välja võtta, eks ju. Ja teine põhjus on see, et eks ju, meie energiahinnad on kasvanud ja huvi puidu järgi on samamoodi kasvanud. Igasuguse puidu, kui varem oli, kunagi oli ju niimoodi, et no, kauaks läks võibolla selline ümar jäme palk ja isegi saepuru, eks ju, pandi prügilasse ja maksti sellest raha. Siis noh, loomulikult see aeg on ammu läbi, aga kätte on jõudnud aeg, kus igasuguse puidu vastu tuntakse huvi, eks ju. Oma jäätmejaamades näiteks me isegi tänasel päeval müüme immutatud puitu, rääkimata, eks immutamata puidust, aga tänasel päeval me müüme juba ka oksi,
tavalisi oksi, mis inimesed lõikevad õunapuu küljest, panevad platsile, me saame selle eest raha. Nii et ühtpidi see võimaldab siis vähendada kompostimisväljaku koormust ja teistpidi tuua raha sisse. Ja siin sa näed ühte platsi, see on siis meil Rahumäe jäätmejaama territooriumil, mida me eile just taas avasime ja siin sa näed ka, eks ju, et seal on üks kett vahele tõmmatud, et ühel pool on siis oksad ja teisel pool on lehed. Ja teistes jaamades ka vaikselt korraldame siis seda ümber. Ja siis selle pildi peal sa näed ühte väikest üritust, eks ju, et kus on esimest korda meie pakitud kompost juba müügil, et see metsikult muutuv silt on see päris selline värvikiver, aga kui sa vaatad sinna alla nurka, siis sa näed kolme esimest pakitud komposti. Nii et sellega, selle pakimisega ma siis nagu ütlesin ka, et me läheme edasi ja oma teiste tegemistega ka edasi. Ja võibolla siis, kui see jutt niimoodi kokku võtta, siis meil on päris palju selliseid põnevaid väljakutseid. Ja ühtpidi sa võid võtta seda, kui et miks meil sellised hädad on, eks ju, miks meil ei ole traktorit ja miks nagu asjad juhtuvad. Aga teistpidi sa võid võtta seda nagu kui väljakutset, eks ju, et see on nende selliste ülesande lahendamine on põnev. Ja kui sa oled ikkagi selle niimoodi koti komposti lõpuks kätte saanud, igasuguste nagu pakistuste kiuste, mõtled, et et võt, see on nagu tehtud, eks ju, Tallinna aia jäätmetest, mis on aevidest kogutud ja mis on meil kompostitud ja pakitud ja mis on kvaliteetne. Siis sa vaatad, et okei, et need raskused, kui nad on ületatud, et siis on ikka väga lahe küll. Nii et me kindlasti ei jäta, et me oleme algust teinud, et me ei ole finissis, me oleme seal teekonna keskel, aga nagu öeldakse, et see teekond võibolla ongi kõige põnevam ja kui kõik oleks valmis, siis mina vähemasti siin ei töötaks, aga praegu meil ei ole kõik valmis, aga me liigume siis järjekindlalt ikkagi selles suunas, et oma palus anda ja see kompostimine on siis üks võimalus. Nii, aga siis minu viimane slaid on näidatud ja siis Reet ütleb, et kas meil on aega veel küsimusteks ka või kuidas meil on. Küsimusteks on aega meil küll, aga praegu kirjal. Aha, esimene küsimus ilmus. Kas ja kui mitmete partiide sertimine on ebaõnnestunud, et kuna teil on sertifitseeritud kompost, et siis kuidas sellega on? Jaa, meil nüüd viimati oli sertifitseerimises kolm partiid ja kahega oli asjad korras ja need kaks tükki ongi meil müügis ja üks siis kukkus läbi ja just selle sama umbrohu tõttu, nii et umbrohi. Hea oleks panna, eks ju, meil on mingisugune selline fantaasiaplaan ka, et kus kompostimine on kõik sees. See on väga tore, eks ju, et meil on hoone ümber, eks ju, midagi sealt ei lendu ja umbrohi ka isa sisse. See on väga fancy, aga see on nagu kallis, see on metsikult kallis. Ja sa pead nagu vaatama natuke hinda ka, et kui sa pärast ütled, et ma ei tea, postele, et kuule kompostikott maksab seal 100 eurot või ütled linna peale, et me tahaks 10 miljonit, eks ju, küll teeks, siis see ei ole mõistlik. Nii et kolmest kaks on siis müügide üks siis kukkus läbi. Ja siis see, mis ei tule välja, kas see, mis sellega tehakse, läheb uuesti siis protsessi sisse või mis see partii, mis ei lähe siis sertifitseerimisele esialgu? Jaa, ta on läinud uuesti protsessi sisse, eks ju, et temperatuuriga see umbrohi ära hävitada. See on vahepeal õnnestunud, aga vahepeal ka ebaõnnestunud. Ja igal juhul on see täiendav kulu, eks ju. Sa pead veel segama, sa pead veel hoidma, nii et see on kulu. Aga nüüd järgmine küsimus nüüd järjest tuleb, et kas püüte pakkimata komposti ka või ainult siis pakendatud komposti? Jaa, et me siin avasime just kevadel oma uue veebilehe ja seal on siis meil veebilehel on ka sõike väike pesa komposti müügi jaoks. Et seal on seda täpsemalt kirjeldatud, et kui sa tahad lugeda, siis võid sealt ka lugeda.
Aga meil on kaks võimalust praegu. Üks on see, et sa tuled Pärnama jäätmejaama ise kohale oma autoga või kasvõi ämbriga, eks ju. Ja siis võid sealt tunnikust võtta, eks ju, ise labidaga panna kärru. Või siis, kui traktor on meil kohal, eks ju, et siis traktor aitab ka. Ja siis maksad letis ära ja asjants. Teine võimalus on see, et kui sa tahad suuremat kogust, siis sa võid tellida koos transportiga. Suurem kogus tähendab meie jaoks 15, alates 15 kuupmeetrist. Ja siis laetakse, meie laeme peale, eks ju, veame Tallinna piires laiali, sinu aeda näiteks, ja siis lisandub transporti hind, see on 2 eurot kilomeeter. Ja komposti hind on meil, noh, praegu on ikkagi väga soote, et 1 kuupmeeter komposti puistena maksab siis 7,20 koos käibemaksuga. Nii et väga soode hind praegu. Okei. Siin tuli üks mõte, et äkki välja töötada korduskasutatavad ämbrid. Et 5 eurot on pandi eest maksada, siis tuleb pärast ämbriga tagasi. Et selline idee sulle katletamiseks, et kuidas päris elus see toimuks. Väga hea mõte muidugi, kui on nagu lähedal käia, et siis miks mitte inimene võib-olla tuleb tagasi, kas siis suve jooksul või siis sügisel, ma ei tea, aga mõte koht, kuidas see ellu tuua. Siis on küsitud kodulehe aadressi, siin jagati lahkelt, siin mitmeid ja, kodu, ja et meil oli, meil on tegelikult kodulehe aadressi lausa 3 tükki. Siin on ka mitte tükki, ja siin on ajaloolised põhjused, et võib-olla jäätmekeskus siis natuke ajalust, et ta koosnes kahes asutusest. Üks oli siis üks MTÜ jäätmejaamat ja teine oli siis Tallinna jäätmekeskus. Ja nad tegelesid eraldi asjadega. Üks on siis korraldatud jäätmejaamaga ja teine jäätmejaamadega. Siis see organisatsioon liideti. Sealt tuli 2 veebilehte ja teine põhjus on siis, miks kolmas 3 veebilehte on see, et me oleme Tallinna linna asutus ja me siis liitusime Tallinna linna sellise veebilehtede ökosüsteemiga ja sealt tulenevalt on siis meil uus aadress, aga siis kõige lihtsam on meelde jätta jäätmejaam.ee, et see viib õigusse kohta. See, mida siis Mari Kala on jaganud jäätmejaam.ee, see on siis õige. Teistest leiab, jõuab ka õigesse kohta tõenäoliselt. Teistest jõuab ka õigesse kohta. See prügi.ee on meil ka veel olemas, aga selle me siis, kui teenus lõpeb, et siis me järgmine aasta selle paneme kiinni. Nii, aga praegu rohkem küsimus ei ole, aga mind ennast huvitas see, et kui sa näitasid seda pilti, mis oli 2 aastat tehtud, et mis nüüd sellest olukorrast on saanud, et kas need aunad on nüüd siis nii nagu ka, peab olema nagu raamatus räägitakse või siis on midagi muutunud? Et... Ja, et praegu meil fookus on teha ruumi. Et aunasi ei saa enne teha siis madalamaid, kui pole ruumi platsi. Et praegu meil on ruum nagu täiesti kinni. Ja kuidas me oleme ruumi teinud, siis on see, et nagu ma enne rääksin, me veame teatud hulga jäätmeid mujale. Et me Pärnamäelt oleme siis sellel aastal ära vedanud 2100 tonni jäätmeid ja me oleme saanud natukene platsi vabaks, aga seda platsi me oleme kasutanud siis praegu okste hoidmiseks. Ja siis me teiste platsidelt oleme samamoodi, et Rahumäelt oleme ära viinud 2000 tonni ja täna käib vedu siis Liiva platsi pealt, kus me veame samamoodi 2000 tonni ära. Et me tahtsime igalt platsit natuke nagu vedada, et nagu selle asja liikuma saaks. Et siis, kui meil on piisavalt ruumi, et siis me saame tagasi tulla õigete mõõtmete kaunade juurde enne kahjuks mitte. Aga olgu, kas on veel küsimusi, keegi tahab suuliselt küsida, hetkel käsi püsti ei ole, kirjas ei ole. Et siis aitäh, Rein, aitäh väga vahva loo jutustamise eest ja tegelikult seal taga on ju väga sisukas tegevus ja jõudu sulle, et nagu näha aia aljastu jäätmine ei olegi nii lihtne, kui esmalt võib arvata, jõudu sulle selle tegevuse juures ja siis ehk juba järgmisel aastal kuulema, kuidas sul edasi on läinud. Aitäh sulle! Ja, aitäh!
Ja